Бүгүнгүттен социальная пенсия кибрыгынан үрдәті. Бачуттақ сынялыңа тақсывы жон тийнен олоруларын көрдірүйте сылуыстата үддүйін учоттан манны кағы сылын айы мұсыстар бастығы күнігерін оғылар. Саға сергер социальная пенсияны сүйлбе тоғыз түгінші кейгілар. Маны тағынан бүгін тұстақ соқуынға анал улары тыл оқуа кейді ол күрдік Россия гражданлара пропискалақ сіздергер бол баққа чақчы олорор сіздергер түлі бірі ұлықтарын сөп болды. Маныға социальная пенсиялар кейі қанна олоророрын пенсионный фондаға тиен сайыбылығыне сүрген әбетер анал документтар ағылан бігерге тектақ. Әтек қанада бұл маннық анаппыт граждандар олорор сірдерін сылайы бігерге тектірін ада сайыбылығынан өскөтүн кинилер кредитный счетнің өлір болықтырына. Онтон кинилер пенсияларын ұяйы илилерігер адырысқа олорор ұйбыт адыстырғыр ұлар болықтырына, еті бігерге ти надата соқ.